El bruxismo en niños se define como una parafunción donde la mandíbula realiza movimientos no funcionales durante el día y o la noche de forma voluntaria o involuntaria. En estos movimientos siempre se han involucrado los dientes que se ponen en contacto con sus antagonistas, produciendo un apretamiento o rechinamiento característico, aumentando la atrición y abrasión en el caso de la dentición temporal. Este se subclasifica como bruxismo primario y secundario. El bruxismo primario o idiopático corresponde al apretamiento diurno y al producido durante el sueño, cuando no se conocen otros problemas o causas médicas. El bruxismo secundario, también denominado iatrogénico, corresponde a formas de bruxismo asociadas a problemas neurológicos, psiquiátricos, desórdenes del sueño y a la administración de drogas. Los factores más relevantes relacionados con el bruxismo infantil se describen como factores odontológicos, factores psicológicos, factores genéticos y otros factores. Los factores odontológicos se consideran factores precipitantes del bruxismo, las maloclusiones esqueléticas, otras alteraciones oclusales y las restauraciones defectuosas, aunque existen discrepancias en los hallazgos de los trabajos de diferentes autores. Los factores psicológicos consideran algunos autores que el bruxismo sería una respuesta a problemas personales no resueltos o bien a la imposibilidad de expresar sentimientos de ansiedad, odio y agresividad. En la actualidad, se admite que la tensión emocional, la ansiedad y el estrés son factores importantes en la etiología del bruxismo. Los factores relacionados con el sueño, para muchos autores, el bruxismo nocturno es una parasomnia, es decir, una situación psíquica indeseable que ocurre durante el sueño, relacionado con distintos grados del despertar. Este desorden estaría mediado centralmente y precipitado por el estrés emocional. Los factores genéticos: se sospecha la posibilidad de la existencia de factores genéticos, ya que se ha encontrado una relación entre el bruxismo con alteraciones musculoesqueléticas y el retraso mental. Algunos autores han encontrado una mayor frecuencia de bruxismo en niños cuyos padres habían tenido episodios de estas características en la niñez. El bruxismo también se ha relacionado con diferentes procesos, como lo son la parálisis cerebral, el síndrome de Rett, rinitis, asma y parasitosis intestinal. Otras teorías pretenden demostrar la relación entre el bruxismo con una hiperfunción dopaminérgica, así como la relación con fármacos que liberan dopamina en el sistema nervioso central. Los síntomas característicos del bruxismo son un sonido peculiar audible, consciente o inconsciente de apretamiento, rechinamiento, golpeo intermitente o chasquidos, o un balanceado de los dientes en céntrica o excéntrica, en momentos diferentes de la deglución y trituración de los alimentos. Es importante señalar que el diagnóstico del bruxismo se deben especificar las circunstancias, el tipo, la clase, si es diurno o nocturno. Digamos, si es nocturno, es una parasomnia que corresponde a una entidad que debe ser tratada de diferente manera al bruxismo diurno, como lo podría ser con una placa mio-relajante. En factores ontológicos, se consideran que hay factores precipitantes, como lo son las maloclusiones esqueléticas, oclusales, restauraciones defectuosas. Entonces, todos estos hallazgos que se evidencian es muy importante también para llegar a un diagnóstico como tal. En factores psicológicos, podríamos decir que el bruxismo puede ser una respuesta a problemas personales, a problemas de ansiedad, odio o agresividad. También todo esto hace que la tensión emocional, la ansiedad, el estrés son factores muy importantes. Todo esto se debería solucionar con tratamientos de relajación, hacer ejercicios por las noches, hacerse masajes,
y de pronto si hay problemas personales, ir a un psicólogo para que este profesional lo ayude con estos problemas. Buenas noches, papá, ¿cómo estamos? ¿Qué tal, doctor? Bien, ¿y usted qué tal? ¿Cómo está? Bien, bien, sí. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te llamas? Daniela, ¿Cuántos años tienes? 9. 9. Papá, cuénteme, a qué vienen? Doctor, lo que pasa es que la niña viene diciéndonos desde hace unas semanas que siente una molestia en la cara. Siente una molestia en la cara cuando come, cuando se toca, a veces cuando abre siente que la mandíbula no le va a cerrar. Entonces nosotros estamos preocupados porque la niña pues siempre es con ese dolor y no sabemos qué hacer. ¿Y por qué zona le duele a Dani? ¿Por dónde te duele? Doctor, ella siempre nos dice que por el cachete. Ok. ¿Y ella es inquieta? ¿Es hiperactiva o Sí, es sí, señor calmada? doctor. Ella, pues sí, ella desde chiquita ha sido muy inquieta y nosotros la llevamos al doctor y nos dieron que tenía un problema de hiperactividad. Ok. Y en el colegio cómo se la lleva con sus amiguitos? Uy, doctor, eso ha sido un problema terrible para nosotros porque la niña, por lo mismo, por ser tan inquieta, pues la mayoría de sus compañeritos la rechazan. Entonces hemos tenido que cambiarla de colegio varias veces porque sí, sí, la han molestado bastante sus compañeritos. Entonces ha sido complicado con ella esa situación. Ok, ok, entiendo. Y, ¿sabes, Dani, tú sufres de... Qué pena, doctor. No, no te preocupes. Dani, y una preguntita. ¿Te estresa algo en tu casa? ¿O usted, papá, sabe algo? Pues doctor, la niña viene siendo un poco rebelde con nosotros. Desde que mi mujer está embarazada, ella piensa que pues, el nuevo niño va a quitarle su lugar, entonces ha sido un poco complicado porque la niña es un poco rebelde por eso. Mm, ok, ok. ¿Y tú sabes si, cómo ya tiene los dientes, cómo está su dentadura? ¿Está recta? ¿Ha utilizado algún aparato ortodóntico? No, hasta el momento no, doctor. Nosotros hemos tenido muy pocas citas en el odontólogo con la niña. Y usted, papá, se ha dado cuenta en algún momento cuando duerme con ella o cuando la acuesta, si hace mucha fuerza como por la mandíbula o escucha algún sonido cuando duerme? Pues doctor, nosotros hemos visto que ya como que hace mucha fuerza. No sabemos si es por las pataletas que hace antes de dormir, porque ella no quiere dormir sola o algo así, pero pues vemos que cuando ella está dormida también a veces pues como que aprieta y le suenan los dientecitos. Ok, ok. Pues papá, a ver, yo como profesional de la salud le recomiendo por el bullying y de hiperactividad que la llene a un psicólogo, sería como lo más prudente para que ella pueda como salir de su zona de confort, por decirlo así, y se pueda llevar bien con sus amiguitos. Yo creo que todo esto a ella le provoca estrés y por lo mismo que usted me dice que es inquieta, eh, puede estar generando bruxismo, que es apretamiento en los dientes. Y por esta situación, ella por eso le duele, pues, sus cacheticos, de pronto a veces le duele la cabeza y todo eso. Entonces yo creo que, pues, en casita podemos decir que podemos hacer unos truquitos para que esto pueda ir mejorando.
¿Qué te recomiendo? Un baño caliente, tomar leche calientica, pues obviamente después de lavarse, después se tienen da que lavar los dientes, leerle un cuentico para que ella se pueda relajar y pueda dormir un poco mejor, que pueda descansar. Y de pronto si ella juega mucho en sus dispositivos o ve mucha televisión, empezar a dejar como ese hábito hasta muy tarde, porque esto pues puede generar cierta, como, ¿cómo decirlo? Como cierto humor por las noches. Entonces por eso de pronto es muy inquieta. Y de pronto si llegan a pelear o ustedes la llegan a regañar, lo más recomendable es que hablen con ella y que ella se pueda ir como más relajada a pues, a su siesta. También que te puedo recomendar hacerle masajitos, masajes en este sitio, por las noches antes de dormir o jugar con ella, pues levemente, ¿no? Como de pronto hacerle dibujitos en la espalda para que ella se pueda relajar. Y también, ¿qué te digo? De pronto que haga algún deporte durante el día, algunas veces, algunos días a la semana, para que toda esa energía que ella tiene, pues la pueda como aprovechar y no se acumule y empiece a ser, pues, hiperactiva. Eso es lo que te recomiendo. Y si, digamos, esto no llega a mejorar, ya después, Dani, te tendremos que poner una placa medio relajante, pues para ustedes, sé que el término no es muy común, pero prácticamente es una plaquita que tú te pones en los dientes las noches y esto te ayuda a relajarte como tus músculos, pero es muy, como muy, ¿cómo decirlo? No queremos llegar a esos extremos, ¿sí? Porque al principio de pronto para los niños esto no les gusta, les incomoda, entonces yo creo que es evitar llegar a ese extremo. Entonces, pues sí, todos estos tipsitos que te doy para hacer en casa, coméntalos a tu esposa y así puedan pues mejorar esto. Y yo creo que por ahí en un mes podremos volver a una cita ya cuando todo esto se llegue a terminar y podemos revisar cómo va el proceso. Ok, doctor, muchísimas gracias. Cualquier inquietud entonces le estaré molestando de nuevo con una llamada. No, sí señor, no te preocupes. Espero que todo se mejore. Muchas gracias, doctor. Hasta Chao, luego.